Di sebuah rumah tua peninggalan kakek nenek, ada satu lukisan keluarga yang selalu membuat bulu kuduk berdiri. Lukisan besar itu menampilkan kakek, nenek, dan paman yang sudah lama meninggal. Awalnya, tidak ada yang aneh. Sampai suatu malam, aku mendengar suara bisikan lirih dari arah ruang keluarga tempat lukisan itu tergantung. Aku memberanikan diri untuk memeriksa, tapi tidak ada siapa-siapa di sana. Suara itu terdengar lagi, seperti memanggil namaku. Aku menatap lukisan itu, dan demi Tuhan, aku melihat bibir di lukisan pamanku sedikit bergerak. Aku langsung lari ke kamar, mengunci pintu, dan bersembunyi di bawah selimut. Keesokan paginya, aku memberanikan diri melihat lukisan itu lagi. Semuanya tampak normal, tapi aku bersumpah, senyum di wajah pamanku terlihat lebih lebar dari kemarin. Sejak saat itu, aku tidak pernah berani sendirian di rumah itu lagi. Menurut kalian, apa yang sebenarnya terjadi? Coba tulis di kolom komentar ya. Jangan lupa subscribe untuk cerita horor lainnya.